Assalamualaikum semua, hari ini aku akan bacain komentar. Jangan lupa like dan subscribe dulu sebelum video mulai. Terima kasih. Baiklah, kita akan mulai dengan komentar pertama. Kak, nomornya berapa biar bisa WA Nancy? Maaf ya, nomorku itu rahasia alias privasi, tapi ini HP orang tuaku, jadi aku tidak bisa membagikan nomornya. Maaf ya. Lagi pula aku takut dimarahin sama orang tuaku jika membagikan nomornya. Untuk kalian yang mau dibacain komentarnya, silakan komen.